Song koi rakli hampang asong atum herangke asai hemalong herangke amai ke pha. Kadung velam tikia lo aku alangli bagen no anta cibidro relang la. Karbi Anglong Costi Dangal pen International Costi Dangal kibipon. Kaudam don morli. Pini Carbidelinus prime time along peneli thare monusing ti non birtang ton pen arjuponik tha. Song koi rakli atum Dhandera lapen Kopili MSC Pawan Kumar Rai atum Ferangke amai ke do hut kaning je aputhak song koi rakli atum Dipu Ferangke asai hemalong Ferangke amai kangnipon. Labang so mai long song koi rakli akonvener Ratan Terang lip song rong thar Dhoneswar rong thar lapen man ke do song claim rapen atum Ferangke amai long RDP don pen chetong dun. Labang somai jasemet pet laki Dhandera lapen Kopili MSC Pawan Kumar Rai banghini atum Ferangke amai ke do ahut Dhandera kaningje pon kedam tang arni ahut Dhandera pen Pawan Kumar Rai aphan lamhoi kipitang pen non Dhandera BJP dunjui pen labangso alamhoi alu kache entudet popu apothaksi song koi rakli atum pini Ferangke amai kepadopon. Itu memetar lo labang bang cini unde lo. Semeni kudame bang la cibidro reta thang ale ave laben ke laso puthake kaya teng continue petitioner complainants atumata nil tum bang thomdo bang thomateng non continue dam. Song ko rapli atum hone thang na hoga ve laben ke advocate pen kadung ve lam cingkia lo aku alangli bang non anda cibidro relang laben ke cibidro ji plote nili tuma petitioner Dhoneswar pharaphan cingkivek nang ji lapen ke alangli withdraw reti ke lagi withdraw masih uni. Labang so alam ke thang nat kamatha nangjita awe lapen election petitioner Dhoneswar pu akaprek dolang halata chikroi dunde lapen layarta chikroi dunde posi song korati atum ningjepon. Anparta labang so kes lake MSC atenar aphan matha nangne lake mo api khei aphan ke jok one verji aphan posi Ferangke angno lamthei paklang pon. Dhandera ke khaya kisung ajoy ne penle lamhoi kipita kali lapen lake inut amethang jungjung ale aphansi ke claim chot puta ningjepon. Rajiv Rongpi report Karbidele News. Patumi anekang sam por phai ke thomalom Dipu Kola Kendro along Katsa song atum pen Ferangke amai kangni. Labang so amai long Katsa amai pu semsoning ti kongchun bang rangsina teron lapen song claim rapet ari sanghwatu do Jasemet pet pen labang so amai ke padopon laki nilip ahawar ahin Karbi Anglong Autonomous Council pen kaching thur amo ke panukuk aptaksi padopon. Non pothok kichipahai dunji tiket kelong bang pu phang sitame tum sodak pen chuni ni kono alang di side clamping lo bon ta me ni tomatumi di ket lo pia port pani se alang nilip constituency committee a president Mohendro Kathara hi pen sita thelong le lasi hala heme jangre kidukila kichumowe kijunuwe tom han kirap ku kacipudan pe kudaksi ala to dipeklang itu kudaksi angke itu non puta ke tangte dolan hemso kim ningkan pli ningkan pho anon partalo bondala baso hemso do anda ke tangon ida dolan angcin jar prang asimena pe kang tang wardu Mai ku pen kaninje pon lake nilip ahawar ana towar punon kirona hemso punon patang pon pe tin bensi bill ke dodam deteti lasi labang so apothak Karbi Anglong Autonomous Council atum pusitami kacelang dunangji pusi tunengri padopon. Karbidele News Ferangke Dipu pen Rajiv Rongpi. Patumi narlo chitem por phai krehini alom Dipu Golf Boys patu aklamalong Karbi Anglong Costi Dangal pen patirpi ponse International Costi Dangal kibipon. Labang so along Augustine Kramsa lapen Pawan Kumar Das lapen Game and Sport Officer atum chetong do. Anparta ahin pen kebang State kaprek pen kebang Dongal ke patu atum do lapen Nepal pen chetame do. Labang song bong pen Nepalamen pen ke patu dunwer abang pu Elvin Dera chetame do. Labang so ke patu laka Assam along ke keceng silo kibipon posi Ferangke atum pen karjupana hot na pachini don. Lapen labang so ke patu along keceng si anong Punjab pen kebang abang posi cepalong pon. Rajiv Rongpi report Karbidele News. Francia bangke ilisong labangke aku tuh Indian देखिए आज के दंगल की फाइनल कुश्ती शुरू होने जा रही है जो हमारे माननीय श्रीमान जी राजू भैया है मैं उनसे अनुरोध करूंगा
और हमारे अध्यक्ष संयोग करूंगा कि इस खेल के बारे में, इस कांग्रेस के बारे में, ऑल इंडिया पहलवान आए हैं, नेपाल से भी पहलवान आए हैं, इनके बारे में 2 शब्द कह Ning दूं। si kiceng lah pun itu angge aling kan mangi pihan royal kan pining kiceng si makin itu invite bis oke hang dan sekarang si morning kan makin itu son kategori wise non makin open category seperti lo morning apa Don Marley. Pini prime time ama gelapan sekang ton pon thik lo. Do thak me kurang thu.